Bueno, acabo de llegar de la autoescuela y mira lo que me he encontrado. El kebab máximo. Y bueno, vamos a hacerle una bromilla, ¿no? Y va a ser... Yo me compré el otro día un pito de hecho que se utiliza en los estadios, ¿no? Vamos a despertarlo con eso y vamos a empujarla sin pechar para que se raye una pila, porque como siempre le pasa, se queda todo empanado cuando está dormido y así a ver si lo despertamos tirándolo al suelo. Voy a preparar las cámaras y la cámara esta y el iPad para que se vea mejor y ahora vamos con la broma. ¡Señor Diony! ¡Corre, compadre! ¡Que te va a hacer pupita! Dios, te va a cortear. ¡Señor Diony! ¡Corre, compadre! Dios, te va a cortear. Vengancita. Que me da tres estampas contra la cama, Rodilla, coño. Uy. Cuidadito que vale 1 euro, ¿eh? ¿Eso qué? ¿Qué ha sonado, tío? Un pito de eso de los chinos que me compré ayer. Niño, venga, enseña la carita, anda. Para que se vea que está dormido. Eso te pasa por meterte con Pablita. Dicho, me ha hecho daño en la puta rodilla, tío. ¿Qué haces grabando, gilipollas? Pues nada, chaval. Ya sabes que todas las bromas que se hagan ya a partir de ahora te las grabo. Tío, me acabo de... Es que me... Y encima otra vez he puesto el iPad, chaval. Puta rodilla, tío. Es que... Como no sabes ya que me duele a mí la rodilla todo el puto día, tío. Y yo, pero sí, que casi me mato yo, compadre. No esperaba que te fuera a meter esa. Ah, tío. Oye, escucha. Ah, bueno, otro. ¿Te has molestado mucho? Joder, tío, me ha hecho pechar daño. Pues mejor. Despídete, Déjame ya, despídete. coño, déjame. Despídete. Dale a like. Bueno, pues... nos vemos en otra broma. Espero que esta os haya gustado. Estamos ya intentando hacerla ya más... En plan así, cabrones. Como se le he hecho yo que lo estampa contra el suelo. Y veremos a ver. No creo que le pasen a las rodillas, pero...
se la ha estampado contra la cama y ha salido un poquillo fail, pero vaya que mejor así que se joda, para que no se meta después conmigo. Dale a like, suscribiros, comentar. La gracia final del Pablo, mira. No, tú, el que estás viendo esto, acércate. Y yo en verdad, Mira. a ver, no era caso hecho, pero mira el moratón, a ver que todavía no se le ve mucho porque le está saliendo, pero si os fijáis en la parte esta de aquí, esto de aquí. Me ha dado un bombazo. No, por la gracia. Esto del Pablito. A la mierda, vaya. A la mierda. Sí. La gracia es que no me va a poder hacer esto ninguna broma con eso, chaval. Joder, y paso de eso. Yo te voy a hacer una peor, porque me ha hecho... No, mira, ven. Es que no, es que en verdad ahí no hemos pasado. No hemos pasado, te has pasado tú, cabrón. Me has reventado, compadre. Como no le deis like, dinero para el partner para pagar la seguridad social. Bueno, venga. Dios. Adiós. Let me see you put 'em up. Reach the sky, touch the stars up above. 'Cause it's one time